Azul fell-awen, azul fell-akent. Ihi, bɣiɣ ad xedmeɣ tamsirt, une leçon tamecṭuḥt akka-ini, ɣef tutlayt-nneɣ. Akka. Donc, ad zwireɣ, ad d-sfehmeɣ neɣ ad d-ssegziɣ d akken yal tutlayt tesɛa agemmay. Chaque langue tesɛa l'alphabet-ines. C'est-à-dire, ilaq ad nessemgired neɣ ad nexdem la différence gar isekkilen akked tutlayt, les caractères neɣ les lettres et la langue. Axaṭer llant ugar n 60 tutlayin i yettwarun s isekkilen ilatiniyen. Il y a plus de 60 langues i yettwarun avec le latin. Meɛna, yal tutlayt tesɛa l'alphabet-ines. Même si ttwarunt s yiwen usekkil, meɛna l'alphabet temgarad. Ad nini les Français le A s tefransist, s tegnizit c'est le A. Ha-t-aya. Le J n tefransist, s tespanyolit qqaren-as la jota. Donc ihi, ula d taqbaylit neɣ tamaziɣt akkenni. Donc tutlayt-nneɣ agemmay-is s tlatinit. Donc, deg tutlayt-nneɣ, la langue-nneɣ, nesɛa tirgalin i yellan les voyelles, ama d-tiniḍ za, ra, ta, ka, da, ga. Nesɛa les voyelles. Donc, nesɛa les consonnes, nesɛa les voyelles, tiɣra i sent-qqaren. Nesɛa le i, nesɛa le a. Donc, nesɛa le u, ma d le e qqaren-as tiɣra n yilem. Donc, tirgalin, tiɣra. Ha-tt-aya. Donc, meḥsubit, ad d-nini tirgalin akkit akka-ini, am tlatinit neɣ am tefransist akkit. Meɛna, ilaq ad nexdem ciṭuḥ la différence akken ad taruḍ tutlayt-ik akken iqwem. Llan, voilà, isekkilen n tutlayt-nneɣ, c'est propre à notre langue. Par exemple, ca, wayi d ca n teqbaylit. Donc, akken ad naru acercur, acekkuḥ. Nesɛa daɣen-ik-id xa. Xa n teqbaylit, ha-t-aya, d l-X ayini n tefransist. Akken ad d-nini axxam, axelxal, axnac. Ha-t-aya. Nesɛa daɣen-ik-id, nesɛa daɣen isekkilen ufayanen. Les lettres emphatiques. Isekkilen ufayanen am ẓa, ra, ṣa, ṭa, ḍa. Ha-t-aya. Wiyi d isekkilen ufayanen, déjà deg teqbaylit neɣ deg tmaziɣt sɛan azal meqqren. Akken ad d-nini, par exemple, izi, izi bɣir, mačči s usekkil ufayan, ẓa. Ad d-nini iẓi, iẓi, la vésicule. Ad d-nini rwiɣ, rwiɣ, yeɛni irwa akk uqerruy-iw neɣ rwiɣ. Ad d-nini rwiɣ, ččiɣ rwiɣ, donc s ra. Ad d-nini sser, sser, ccbaḥa, le charme, sser. Ad d-nini ṣṣer, tebrek-nni ifassen, ihi ad t-naru akka, ṣṣer. Donc, ṭa, ayen i yettarun s ṭa, par exemple, ṭṭlam, ha-t-aya. Ad d-nini ḍa. Voilà, aḍemmin neɣ akka-ya. Voilà. Ad d-nernu, ur siɣzif ara hal deg temsirt-ayni, ad d-rnuɣ timsirin nniḍnin, akken ur nettḍalay ara fell-awen.